Este gato callejero va todos los días al supermercado a robar salchichas. Nadie se había dado cuenta, pero lo que el gato no sabía era que las cámaras lo grababan todo. El dueño del supermercado no se enfadó, al contrario, puso las salchichas en un lugar más accesible. Poco a poco, el gato entendió que el dueño no tenía malas intenciones, así que empezó a venir más a menudo. Como comer solo salchichas no es sano, a veces el dueño le daba comida para gatos. Un día, el dueño descubrió que el gato estaba herido. Entonces lo llevó al veterinario y decidió adoptarlo. Desde entonces, el gato tuvo aún más comida deliciosa.